Lakhain ko raisi Borjan constituency angkang hidipi moiso kiling hawaralong harsun ke lokatiki kachi hungsi non malom thekponlong. Penangan adung bangso harsun ke lok mate inglong harsun asai katiki pen ale chepadu ilo. Lasonsi inut ariso sarpin podiso college chali bomahut pusitami mithang ahematuma phan choton kok kesi inglong harsun ke lok chuar chilo. Bangso asai katiki pen ale asabak longji mini pura methang kachbor ipen ajok ale setami chepalong pono. Tiso sang hopen ciri isian si katiki lapen suriner kep ansi invest chot mate tangka padam chot. Bonta non kachojora pora hur anabangke suri krener kep atangka chepalong si kato kabe suri kepan ale chepalong lo. Bangso bhisetami ke Georgia harsun dolang jongsila kaddo kabe chojor etlo pulute lak isiatangka long nangji pusi alang lipen chethan pon. Lasi ove kimia tumsitami inglong harsun ke lok asai tiki dunben ale chepalong pon tha pusi ningje pon. Dilai ben Bijoy Rongpi Karbin Nambay.